Սփիւռքի այսպէս հաստատութիւնները պէտք չէ գոցենք եւ գանք Հայաստան եւ ամէն ինչ լքենք։ Հետաքրքրական է նաեւ քու մօտեցումդ Սփիւռք-Հայաստան մեծ դասաւորումին մէջ։ Այս թեզը, Ռազմիկ, երեւան ելաւ յատկապէս պատերազմէն ետք, այն իմաստով, որ այդ բեկումը, որ ապրեցանք հայ ժողովուրդը ամբողջութեամբ, տեղ մը քարերը ետ շարժեց եւ Սփիւռքի մէջ նոր ոգի մը դուրս եկաւ, ըստ որուն Սփիւռքը պէտք է ապրի հակառակ ամէն ինչին, այսինքն Սփիւռքի այսպէս հաստատութիւնները պէտք չէ գոցենք եւ գանք Հայաստան եւ ամէն ինչ լքենք, որուն գլխաւոր ջատագովը իմ հոգեւոր հայրս է, Վահէ Օշականն է, որ Սփիւռքը անպայման պէտք է գոյանայ եւ այնտեղ նաեւ մշակութային ազգ կոնցեպտի մասին խօսակցութիւն կայ։ Այս բոլորը քեզի համար դժուար է ընկալելը կամ դժուար է ներկայացնելը, մանաւանդ Սփիւռքի ղեկավարութեան պարագային, որովհետեւ անոնք ամէն ինչ հասկնալի պատճառներով, տեղ մը յարգելի, յաճախ ոչ, կ'ուզեն, կարծէք, Սփիւռքի, մինչեւ պատերազմը կ'ուզէինք, կարծես, ամէն ինչ գոցել, խանութները գոցել, գրադարանները գոցել, եկեղեցիները գոցել եւ գալ Հայաստան, Երեւանի Թումանեան փողոցի վրայ կամ ուր որ են, ապրիլ եւ գոյանալ։ Ատիկա բաններ, խօսոյթներ, դիսկորսներ, իրականութեան մէջ այդպէս չեղաւ, բայց գաղափարախօսական խօսոյթը ատիկա էր։ Այդպէս էր։ Հիմա հոս երկու տարբեր նիւթ կայ։ Մէկը այս ընդհանուր մօտեցումը, մէկը պատերազմին դերը, պարտութեան դերը ասոր մէջ։ Այո, Վահէ Օշականը ինչ ըսած է, Սփիւռքի անկախացումը, եւ այդ շատ լաւ կը յիշեմ, այդ իր թեզը, որ Սփիւռք-Հայաստան առաջին ժողովին ալ ներկայացուց Վահէ Օշականը։ Բայց իմ պարագայիս այդ նոյն գաղափարը կու գայ իմ դոկտորականի հետազօտութիւններէս։ Ես 2015-ին արդէն հոդուած մը հրատարակած էի, ըսելու, որ չգիրովնանք հայրենիքով։ Ճիշդ այդպես։ Ներողութիւն, հայրենիք չըսի, չէ, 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 ատի շատ սխալ է։ Չգիրովնանք պետականանութեամբ։ Պետութիւն, պետութիւն, պետութիւն։ Սփիւռքն է, որ մեր ինքնութեան, արդի մեր ինքնութիւնը Սփիւռքի մէջ, սփիւռքեան կեդրոններուն մէջ հիմնուած է, ատի չի մոռնանք։ Մեր զարթոնքը Սփիւռքի մէջ տեղի ունեցած է։ Զարթոնքի աղբիւրները, մտաւորական կեդրոնները, կ'ըսեմ, ոչ անշուշտ ժողովուրդը, որ պատմական Հայաստանի մէջ էր։ Ատիկա չուրանանք, չուրանանք, որ 20-ական թուականներուն մենք սփիւռքեան ինքնութիւն մը ստեղծեցինք Սփիւռքի մէջ։ Այս ամէնը կու գայ իմ, ըսենք, ուսումնասիրութիւնէս եւ գիրքէս։ Գիրքիս ամբողջ թեզը անիկա է, որ մեր ազգային ինքնութիւնը բազմակեդրոն է եւ շատ պարզ ձեւով եթէ ըսեմ, Հայաստանի հետ շատ գործ չէ ունեցած, այն իմաստով, որ մտաւորական կեդրոնը Հայաստանի մէջ չի եղած, եղած է Պոլիս, Թիֆլիս, Վենետիկ, Վիեննա եւ այլն, եւ այլն։ Հիմա շատեր պիտի քննադատեն ասիկա, պիտի համաձայն չըլլան, բայց պատմական տուեալներ ունինք, եւ անշուշտ Վան Վասպուրական, Խրիմեան Հայրիկն ալ չի մոռնանք իր ըրած աշխատանքը, բայց ուրեմն այդ գիտակցութիւնը ես Կիւլպէնկեան բերի եւ այդ մեր սփիւռքակեդրոնը մօտեցումը 2013-ին եւ 2014-ին մեր հինգամեայ ռազմավարութեան մէջ շատ յստակ է, որ մենք Սփիւռքի վրայ շեշտ պիտի դնենք, որովհետեւ չենք հաւատար, որ Սփիւռքը պէտք է, քու ըսածդ եթէ օգտագործեմ, փակենք եւ ամէն ինչ դէպի Հայաստան տանենք։ Կը հաւատանք Հայաստանին, հայրենիքն է, կարեւոր է, պէտք է ամրապնդենք եւ միշտ դրած ենք որպէս հիմնարկութիւն, բայց Սփիւռքը նաեւ պէտք է ըլլայ այն վայրը, որ ինքն իր մասին մտածէ։ Եւ ժամանակին կը մտածէր։ 88-ին սփիւռքեան այդ կարողութիւնը ինք իր մասին մտածելու, ինք իր մասին մտահոգուելու, առինք, Երեւան բերինք եւ Երեւան հոս ձգեցինք եւ մենք հանգիստ խղճով ետ Սփիւռք վերադարձանք, որ լաւ, այլեւս ամէն ինչին կեդրոնը Երեւանն է։ Դասական կուսակցութիւնները, դասական կազմակերպութիւնը աս ամէնը ըրին։ Մէկ մասը դպրոցներ փակեցին, հոս պիտի կեդրոն բանան, միւս մասը աւելի նուազ ուշադրութիւն դարձուցին Սփիւռքի երիտասարդութեան, Հայաստան, Հայաստան, եւ 30 տարի է կը փորձենք եւ 30 տարի է մասնաւոր չի ստացուիր։ Հա։ Եւ չենք սորվիր, որ թերեւս աս մօտեցումը սխալ է։ Ասոր վրայ պատերազմը եկաւ։ Մինչեւ պատերազմը, եթէ Հայաստանը, ամէն ինչ, այդ խօսոյթը կայ, որ ամէն ինչ Հայաստանի վրայ պէտք է ըլլայ, որ մենք հզօր պահենք Հայաստանը, 2020-ին ատիկա չէզոքացաւ։ Պարտուեցանք, վատ ձեւով պարտուեցանք, Սփիւռքը ոչինչ կրցաւ ընել, Հայաստանի հայրենիքի բանակը պայքարեցաւ, հերոսաբար պայքարեցաւ, բայց պարտուեցաւ, որովհետեւ չհասկցանք, թէ ինչ պիտի գայ մեր գլխուն, չվերլուծեցինք, մեր 94-ի, 95-ի յաղթանակը չվերլուծեցինք, եւ պատմութիւնը երկար է, Ղարաբաղի գիրքին մէջ, Արցախի գիրքին մէջ քիչ մը աւելի կը բացատրուի աս նիւթերը, բայց պարտուեցանք։ Ասիկա Սփիւռքին ապտակ մը եղաւ եւ Սփիւռքը սկսաւ, դասական Սփիւռքի մասին կը խօսիմ, չէ՞, պէտք է յստակ ընենք, ինչ Սփիւռքի մասին կը խօսիմ։ Արեւմուտքի դասական Սփիւռքի մասին կը խօսիմ։ Այդ արեւմուտքի դասական Սփիւռքը անդրադարձաւ, որ լաւ, ամէն գրաւը չենք կրնար Երեւանի վրայ դնել, մենք 30 տարի մեզի քիչ մը լքեցինք, պէտք է դէպի ներս դառնանք։ Եւ ես ան մարդը չեմ, որ ըսեմ, հա, ըսի ձեզի, բայց, օքէյ, 10 տարի ատիկա կ'ընենք։ Եւ վեհափառը Սփիւռքի տարի հռչակեց, բան, Արամ վեհափառը։ Այո, երկու անգամով։ Երկու անգամով, սիմվոլիկ, ասենք, վայրկեանը այդ ան էր, որ ըսաւ, լաւ, հայեացքը դէպի Սփիւռք թող ըլլայ։ Իմ պատասխանս ան էր, որ մենք 10 տարի է արդէն մենք հոն ենք։ Հա, դէպի Սփիւռք, բայց անշուշտ ես վեհափառին չպատասխանեցի, դե վեհափառը, եւ ուրախացայ, որ վեհափառը դէպի Սփիւռք այդ կարգախօսը բերաւ, որովհետեւ ամէն մարդ սկսաւ բան ընել, որ օքէյ, եթէ Արամ վեհափառը ասի, սա պէտք է մտածենք այս մասին։ Եւ ես անձամբ ուրախ եմ, ուրախ չեմ, որ Հայաստանը լքենք, պէտք չէ լքենք, Հայաստանը մեր ուշադրութեան կեդրոններէն մէկը պէտք է ըլլայ, որպէս հայրենիք, բայց նաեւ հոստեղուայ կառավարութիւնն ալ իր խօսոյթը, դիսկուրսը փոխեց, so Սփիւռքն ալ ատկէ ալ քիչ մը ընդվզած է, որոշ խաւեր, մէկ մասը, բայց նաեւ անշուշտ Սփիւռքի մէջ կայ մէկ հիմա թիւով մեծամասնութիւնը, որ հայաստանցի նոր Սփիւռքն են։ Անոնք ալ բոլորովին տարբեր իրականութիւն մըն են։ It's another story. Yeah, yeah, ուրիշ պատմութիւն մըն է, ուրիշ իրականութիւն մըն է, ուրիշ վերլուծութիւն մըն է, Ռուսաստանի Սփիւռքը անշուշտ կայ։ Մենք կը խօսինք արեւելքի, ըսենք, ան Սփիւռքը, որ ձեզ կը դիտէ, այդ Սփիւռքի մասին։